Sik de ra nu khan tong zo na gi yok yo gong zing na ga shong. Laiza TV me lo myang tong thoi kyo lo tong jam re. Ngo zimi zo jum phau lamam khong nyoi kyo yang tsong kyo lo zeng ngai. Ana hu kyo lo ni ra lo tong jam ma. Ge khai ra lo tong. Laiza jo go khok me lo tong dam phung ni hik me sum nyang na ra ayo. Nabuk cha ra akyo re ni khong ngo zoi so na ra lo tong. COVID-19 nabuk ra masong phawng hau chau gaw, kazing ring magaw mung kyo sum na ra lo tong jam re tsawng kyo zeng ai. Tawngmang shang lo gyadap KIA aso guk dap mo, aso bik sa bik dap zaung jaw gaw, sa mo kanyim myai me, December 14 ba ne, ne sum ayo me, KIA e myeng gyadap jam, gye jaw hkai ra ahkyaw gaw ba ra. Sa mo kanyim myai me, dap zaung jaw gaw hkyaw mung na ra, myeng gyadap, Hkamaya 383 e, Hkamaya 384 gyadap shik lam re, aso bik sa bik me dap zaung na ra, gyadap jam, ne sum, 1050 me, 330 agyaw, yabak taw ru mung gye poi boi ra ayo me, myeng gyadap shai hkyaw, helicopter gye chi muk dawng e, awai aying hkyaw labak ru za maga, mang byu gi na ra wogawng hkyaw re, amzang bak zoi ra ahkyaw jam kai ru re gaw ba ra. Gye poi me KIA gye hpung hkyaw yang, myeng gyadap jam ra gye chi zai yaw jam, gaw lai yu ra ahkyaw, ting a ra lau de de yau kyaw lo ru me gaw ba ra. KIA aso guk dap mo jaw gaw hkyaw, myeng gyadap jam gye gam, zai gam, tsaw mung lau na ru za maga, KIA gye hpung jam na ra jaw gaw hkyaw, gye du su lap sap daw lo ru mung, gye poi boi na ra ahkyaw gaw ba ra. Laiza jaw gaw hkuk me, lau tawng dam hpung ne tau sum nyang taw ra, December 13 ba ne me, 16 ba ne joi shaw, COVID-19 nabuk cha ra ahkyaw zoi saw na ru me, nabuk cha myawng ra byu, 12000 na ra ahkyaw gaw ba ra. Laiza mung seng yang, ja htu kawng wagawng jam me, nabuk bing cha wa ru mung, je yang, hpun lum yang shai hkyaw, December 16 ba ne me, cha ne tau sum nyang taw ra ahkyaw, nabuk cha ra mau wing ahkyaw gaw ba ra. Nabuk cha myawng ra maw re, mung lai hkyet, COVID 17 ya jawng me, 17 ya hkying yu na ru mung, chau mung yang nabuk hte cha myawng ra byu alap re re, mung lai hkyet me, 17 ya hkying yu cha ra ahkyaw gaw ba ra. COVID outbreak boi ra November e December law hkye me, COVID nabuk cha myawng ra byu, bik tawng je ngai ru me, nai yau a kawng 300 byau ru mung, dahking a gawng zing mung, DC le mai bik wa ahkyaw gaw ba ra. Nhkawng ba Dumbung e Gauri Krung me, hpawng hau hkying kai ra wabyu gi, ana zing ya COVID-19 nabuk ra masawng, hpawng hau sau gaw kazing ging magaw mung, kyaw sum na ra ahkyaw, hpawng hau hkying kai ra wabyu gi me gaw ba ra. Kazing ya hpawng hau sau daking re, ha ngoi yun 80 je gau gaw ru ngai yang re, ana zing ya ha mang hkyaw, htaw lai ne re gup hkai na ru za maga, hpawng hau sau daking re ha ngoi yun 15 e 17 ahkaw me za gaw ru ngai mung, hpawng hau hkying tam chyaw kai ne hik me lawng, gye gup hkai na ra ahkyaw, Gauri Krung me hpawng hau hkying kai ra mi bai, nang zing bawk ja ta ra. Kaning daw hkra yang gaw 27 de rai, dai ning hkan gaw 27, 26, 21 wa du mat ai hku nga, nkau mi gaw, dai ni ja gumhpraw ni yawm mat wa rai jang gaw, kumba yin ya atsawm ning dam galaw ni ma nga ai, rai jang gaw, dam gaw ni ma nga ai, dai hte na, jang du mat wa ngu gaw, n mayu gaw, n kam galaw wa de, she tawn kau sa na ngu, nkau mi wa n galaw la n mai, n kam galaw dim galaw ra law nga ni ma nga hku nga ai. Gauri Krung, Hkarawng Kawng, Mandau e, Manhtan wagawng gai me a, myeng gyadap jam dap zaung na ra jaw e, chyawng ru mung, hpawng hau hkying kai ra au re ayaw byang, la mung kai na cha ru za maga, COVID-19 nabuk ra masawng, hkying hkyaw re dazap zap mage ye boi na ra agyaw me, hkying re kai pei na ru ngai. Ana zing ra hpawng hau sau gaw a, kazing ra gau htaw je nang ru za maga, ha mang hkyaw re, kazing re ru loi loi mage htaw lai ru mung, wingdup hkaw maw hkyaw hpawng hau hkying kai mung, na ra maw hkik me a, gye gup hkai law ne ru re hpawng hau hkying kai ra wabyu gi ta ru me gaw ba ra. Lau dawng jam re hau kyaw ru chame duk naw wa. Lau dawng re ting kyaw na kura chik de ra, nuk hkeng tawng zaw amyu zaw gi yau yaw gawng zing na ga shawng.